кыздар һәм малайдар. Хәерле сәгатьтә дуслар. Эфирда яйгырлы хәбәр тапшыруының 5-нче сыгырылышы. Студияда Бахтияр Мансуров Һәм Юлия Хамитова. Дуслар, тик һеҙҙең өсөн Иң шәп, иң ҡыҙыҡлы яңылыҡтарыбыҙ бар. тапшырыуыбыҙҙы сағыу яҙма менән башлайбыҙ. Иң бәләкәс. Ҡурай балалар баҡсаһына йөрөүсе кескәй хәбәрсебеҙ. 3 йәшлек Тамирлан бик шәп хәбәр эҙләгән. Яҙманы ҡарап үтәйек. Сәлам, минем исемем Тамилан. Biz bugün konкурс ҡарайбыҙ. Алтынай балалар баҡсаһында бөтәһенән дә яҡшыраҡ тигән бик матур конкурс үтте. Был бәйгелә 3 яштан алып 7 яшкә тиклем малайҙар һәм ҡыҙҙар ҡатнашты. В эфире у нас сегодня самое большое шоу про самых маленьких людей, лучше всех. Говорят, талант – это ценный дар, а каждый малыш – это целый мир. Одни любят петь, танцевать, другие – мастерить, рисовать, сочинять. Каждый ребенок талантлив по-своему. Ух ты! Да что мы об этом долго говорим? Давайте мы сегодня на это посмотрим. Шуғала мин беләм, тәүкәләдән бәлтәдәннә, тәгәм кәм түәй күстүләу байда, яғым ала кәм күвәл итеп кәм күвәл. Әлнеләу кәтмәйім, бәлнеләу кәтмәйім, әсмәдикә тыпырдаты басыр келе кәтмәйім, әсмәдикә тыпырдаты басыр келе кәтмәйім. Пообедал я сперва за решеткой у льва, подкрепился у лисицы, у моржа попил водицы. Какая цифра? Ага? 271. Балалар баҡсаһына йөрөүсе кескәй дуҫтарыбыҙ бер артлы үҙҙәренең һәләттәрен күрһәтте. Ә байрамды ҡарарға килеүселәр һәр сығышты ихлас алҡышлап ҡаршыланы. Минем исемем Тамилан, ә һинең исемең нисек? Минем исемем Рәзизә. Һиңә бөгөн конкурс оҡшаны? Оҡшаны. А ты что делал? Стих учил. Һиңә бөгөн конкурс оҡшаны? Hayır. Нимә эшләнең? Мин йырланым. Афарин. Унаштар һине. Бүгенге беҙҙең балалар баҡсаһында байрам үтте. Иң яҡшы бала тигән лучше всех. Бүгенге байрам балаларҙың һәләттәрен асырға ярҙам итте. Ярышта ҡатнашҡан малайҙар һәм ҡыҙҙарҙың сығыштары төрлө номинациялар, бүләктәр менән билдәләнде. Байрам бик күңелле үтте һәм барыһына ла яҡшы кәйеф өҫтәне. Всех! Эҙемен булды Тамилан ағай. Һабылағай! Афарин Тамирлан. Тәүге эшең менән ҡотлайбыҙ. Был беҙҙең иң бәләкәс хәбәрсебеҙҙең беренсе яҙмаһы булды. Тамирлан, һиңә уңыштар теләйбеҙ. Яңы яҙмалар көтәбеҙ. Ә беҙ ҡыҙыҡлы яңылыҡтар менән танышыуыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Юлия, һин Башҡортостандың 7 мөғжизәһен беләһеңме? Әлбиттә беләм. 2009 йылда Башҡортостандың 7 мөғжизәһе конкурсы үткәрелеп, 102 объект ҡаралып, 7 мөғжизә. Салауат Юлаев һөйкәле. Ҡурай, Урал батыр эпосы. Шүлгән таш мәмерйәһе, Башҡорт балы. Янған тау. Красноусольск минерал сығанаһы еңеүсе тип билдәләнә. Был мөғжизәләр алтын исемлеккә индерелгән. Афарин, Юлия. Дуҫтар, һеҙ дә Башҡортостандың 7 мөғжизәһен белегеҙ. Әйткәндәй, үткән аҙнала был мөғжизәләрҙең береһенә бағышланған бик матур сара үтте. Әйе, Урал батыр эпосын һөйләүсе йәш сәсәндәр конкурсы ярыш башҡорт һәм рус телендә үткәрелде. Дуҫтар, һеҙ беләһегеҙме, был эпос 3 бүлектән тора, һәм унда 19 проза һәм 4576 шиғри юл бар. О, уны ятлау еңел түгелдер, Юлия. Шулай ҙа уны яттан һөйләүсе йәш сәсәндәр ҙә бар беҙҙә. Әйҙәгеҙ яҡындан танышайыҡ. Сәләм, дуҫтар! Урал батыры эпосын һөйләүсе ҡыҙҙар һәм малайҙар менән беҙҙе бик ҡыҙыҡлы әңгәмә көтә. Әйҙәгеҙ үҙегеҙ менән таныштырып үтегеҙ. Мин Бәйрәмғолов Тимур, 9-нчы лицейҙың 6-нчы А классы уҡыусыһы.
Миңа Урал Батыр эпосы бик охшай һәм мин быел 350 юлларда ятланым. Мине был конкурска Зөлфәс Хиулла кызы әзерләне. Һәм мин 3-нче класстан уны ятла башланым. Ул миңа бик охшай. Мин 3-нче класста гран-при алучы булдым. 5-нче класста гран-при алдым һәм быел 6-нчы класста гран-при алдым. Үземдән укытучысыма Зөлфәс Хиуллага рәхмәт әйтәм. Я Исидатова Илюза Раильевна, учусь я во второй школе в 10 классе. О существовании великого эпоса, как Урал-Батыр, мне было известно, но никогда не рассказывала стихи, не участвовала в подобных конкурсах. И мне предложила учительница по русскому языку Светлана Андреевна, и я, конечно же, согласилась. Мен Көскелден Адина, Акрам Кадабалам, Хайбулла районынан Сибай гимназия интернатына 7-нче класска укырга келдим. Урал Батыр эпосын 4-нче класстан ятлай башланым. Я учусь в 8 классе, лицее номер 9. В конкурсе я участвовала первый раз. Мне очень понравилось, рассказывала я на русском языке. Мне его посоветовала моя учительница русского языка Юлия Владимировна. И хотелось бы ее поблагодарить за это. Мин Кадырбаева Зилә, 9-нчы лицейдың 6-нчы классы укучысы. Мин быелгы елда Урал Батыр конкурсында беренче тапкыр үземде һынап караным. Меня зовут Юнусова Карина, я учусь в 6 классе в школе номер 5. И я благодарна своей учительнице Любовь Ивановне за то, что она сидела со мной и учила этот эпос. Мен гимназия интернатында укып йөрим, 6-нчы классында. Был эпосты мен балалар баксасында ятлай башлагайным. Беренче урын алуыма шатмын. Һәм Гөлнур Сафаргали кызына зур рәхмәт әйтәм. Остановись! Понапрасну его не губи! Выбери себе жениха, ты сказал. Разрешение мне дал. Олоно, оло итегед, кәңәш алып йөрегед, кесене кесе итегед, кәңәш биреп йөрегед. Шульген же проехал немного и тоже встретил одного старика. О том, что ищет в этих краях, о том, что на своем пути повстречал еще одного старика. Обо всем ему рассказал. Бик борондан булганмы, ямбирде үзе кылганмы, тора бара шул ердә юла булып киткәнме. Ерткы сәнлек тотты ниһаять, иркәк булды ниһа, ирле бисәле икәүгә башын сайнап ашаган. Хумай же была сомнений полна, не в силах всего понять. К обоим братьям присматривалась она то с одним, то с другим. Хумай поочередно поговорит о всех делах и помыслах. Мин алыстан илгидеп, яман яхшыны күреп, үлемде табып үлтереп, коткарырга кешене, тындырга барыны, уйлап сыккан батырмын, һиңә кошың табайым, һинән ярдәм алайым, бүләгеңә шарт итеп, мин дә бер һүз әйтәйем. Был бәйгелә катнашырга теләсәләргә һинең ниндәй теләктәрең? Беренчедән мин уларга уңышлар теләрмен һәм тырышлык һәм ошо эпосты өйрәнһеннәр, ятлагандар һәм киләсәктә ошо эпосты төрле телдәрдә ятлауларын теләйм. Тырыш булһындар, башкорт телен яратһындар һәм эпостың тарихын белһендәр. Мин рәхмәтемдә ата-әсәемә әйтер идем, сөнки башкорт теленә һөяү гаиләнән башлана. Бына шундай бик кызыклы әңгәмә булды. Радмир Саңгылов, Юлия Хамитова, Ягырлы хәбәр өчен. Бик матур, үзенчәлекле язма булды. Афарин егесе туттарыбыз һезгә сәм, дәрт, дарман, уңыштар теләйбез. Ә без тапшыруыбызды дәвам итәбез. Бөхтияр, һин юл кагыйдәләрен беләһеңме? Әлбиттә беләм. Бик шәп. Ә безнең туттарыбыз юл кагыйдәләрен беләләрме икән? Юлда нисек үтәләр? Халла нинди хәвефле урындар бар? Был һордауга җавапты киләһе мала табырбыз. Халла нинди хәвефле урындар бар? Урамдар кушылган йөрдәр. Балалар баксаһы, мәктәп, өстәлмә белем бирү учреждениялары эргәһендәге юлдар. Балалар өчен юл кагыйдәләре буенча ниндәй эшләр башкарыла? Балалар өчен инспекторлар менән әңгәмәләр, очрашулар, КВНдар һәм төрле саралар үткәрелә. Дусларыбызга һезнең кәңәшләрегез? Юлда игътибарлы булыгыз, юл кадерләрен белегез, булмагыз. Рәхмәт, эшегездә уңыштар теләйбез. Һин юл кагыйдәләрен беләһеңме? Юлда ничек дөрес үтәргә кирәк? Әйе, мин юл кагыйдәләрен беләм.
Светофор һәм пешеходный переход булган ердә үтәргә кирәк. Юлда үткән вакытта бик игътибарлы булырга кирәк. Тәүдә һул якка карарга, шуннан уң якка һәм машина юклыгын белер кирәк. Юлда зебра аша үтәргә кирәк һәм яшел янып тора. Мин беләм юл кагыйдәләрен бөтенләй. Мин әлбәттә беләм. Бына шундай фәһемле язма булды. Дуслар, юлда игътибарлы булыгыз. Юл кагыйдәләрен белегез, түгел үтәгез. Бұл безнең бүгенге һуңгы язма. Безгә бирелгән эфир вакыты һизелмәй дә үтеп китте. Хушлашырга вакыт җитте. Дуслар, бер нисә көндән көтеп алган язгы каникулларыбыз башлана. Ялыгызны күңелле, файдалы итеп үткәрегез. Сезгә уңышлар, яхшы кайф теләйбез. Безнең эфирыбызны 31 март көне киске сәгать 7-дә карарга онытмагыз. Һеҙҙе кендек КВН командаһы тураһында 1 апрелгә арналған күңелле тапшырыу көтә. Киләһе осрашканга тиклем. Һау булығыҙ!